Kinsa na? Kinsa na? Si Mamay. Og si? Si Tito. Dili lagi. Si Papay. Kami? Mamay. Og si? Ay, munggos baligya. Wala lagi. Og si? Si Papay. Og si? Mamay. Og si? Mamay. Og si? Kinsa lagi isa? Papay. Kusga. Papay. Kusga pagyud. Papay. Kusga pagyud. Papay. Og si? Tato. Og si? Papay. Og si? Tato. Og si? Kinsa man ni? Ha? Kinsa man ni? Si Kani ba? Kinsa man ni? Papay. Og si? Kinsa man ning kinsa man ning bata? Si Papay og si? Kinsa man ning bata? Si Bibi na. Ay, si Bibi di ay na. Kinsa man ni? Kinsa man ni? Tato. Dili, uy. Kinsa na? Papay. Og si? Si Bibi. Si kinsa ni? Si? Ha? Kinsa man ni? Wala ka kaila sa ako. Kinsa man ni? Si Bibi. Si Bibi ni? Kani ba? Mamay na. Ay, mamay di ay. Dugay kayo, uy. Kani? Papay. Kani? Kaning bata? Aw, Bibi day. Kani? Bibi. Ay, Bibi day. Gyapon di ay. Kani? Kana? Papay. Og si? Mamay. Kani? Papay. Kani? Mamay. Kani? Papay. Kani? Mamay. Kani? Papay. Kani? Ikapoy ka no. Kaning bata, kinsa man ning bata? Bibi. Ah, baby day. Kiss up to baby. Okay. Kiss din ang sipon. Kiss. Kiss. Josh. Otro pa gid. Josh. Josh. Josh.